Góðan dag og verið velkomin í Lífæðar landsins hlaðvarp Samorku, beint frá Samorkuþingi hérna á Akureyri. Hjá mér góður gestur, Kristrún Lilja Júlíusdóttir. Kristrún, velkomin. Takk fyrir. Þú hélst athyglisvert erindi hérna í málstofu í morgun öryggi og öryggismenningu. Þessi málstofa fjallaði ýmsar hliðar þessa máls. En segðu mér aðeins fyrst frá sjálfriðir og hvað þú ert að gera hjá Orkuveitunni. Já, ég svo að segja nýbyrja hjá Orkuveitunni, búin í 8 mánuði og stýri sviðið sem heitir hugvit og tækni og þar er kerfisumsjón, netöryggi og netöryggisvarnir. Þar gæðamál og skjalastýring, hugbúnaðarþróun og vörustýring. Þannig að þetta svona stórt svið og tekur á öllum þessum helstu málum í tæknigeiranum. Áður var ég hjá Íslandsbanka og var þar yfir hugbúnaðarsviði tengt þá verðbréfalausnum og afleiðu, þannig að það var svona áhættu sæknasti partur bankan sem var svona, eitthvað segir við mig, ég fer úr nanosekundum yfir í vikur í hraða, þannig að það svona breyting, það er skemmtilegt. Þitt erindi í morgun snerist nýjar ógnir sem steðja að orkufyrirtækjum, meðal annars netárásum. Já. Hver voru svona megin skilaboðin í því sem þú varst að segja í morgun? Já, það var með tilkomi gervigreindar sem gríðarlega spennandi, öllum finnst spennandi, líka glæpamönnum. Þannig að þessi gríðarlega aukning á að nota gervigreind til þess að ráðast inn. Og við sjáum einmitt, það eru fullt af tölfræði sem segir til að það gríðarlega aukning í alls konar tegundir af netárásum og það kom þarna fram, það var 70% aukning í phishing póstum sem að koma, sem minni hafi sagt 1 á hverju 40 sekúndna fresti að koma, þannig að þetta bara allt kring hjá okkur og við öll, ekki bara orkugeirin heldur, þurfum að vera bara að verjast og byggja tæknibúðana okkar þannig að við náum að verjast þessu öllu. Og þú talaðir og yfirskrift erindisins væri að sterkasta vopni gegn snjöllum árásum væri snjöll samvinna. Já. Glæpamennirnir eru glettilega snjallir og með nótunum í nýjustu tækni. Já. Og þau eru ég er keppnismanneskja, þannig að mér gaman að við ætlum bara að mynda teymi sem að keppa við glæpamenn. Og við í Orkuveitinu erum nú þegar að byrja á því, þá myndum við í rauninni teymi sem hefur gríðarlega þekkingu til þess að geta í rauninni barist gegn glæpum eða verja okkur gegn glæpum, kannski öllu heldur. Já. En hver skaðinn sem að glæpamenn geta valdið í orku- og veitugeirunum og eftir hverju þeir að sækjast? Já, þetta peningum og að valda usla. Þannig að það eru mismunandi glæpahópar og mismunandi tilgangur. En sem betur fer eru líkurnar ekki miklar að það geti eyðilagt, en þau geta valdið verulegum töfum og truflunum, að þetta náttúrulega helstu innviðir Íslands, að þá geta valdið verulegum truflunum og sem getur bara mikil áhrif á samfélagið. Þannig að þá gætu ástæðarnar verið kannski í einhverjum hernaðarlegum tilgangi eða eitthvað slíkt. Eða ef við erum ykkur gagnagísla að taka, þá getur við verið eftir peningum. Og það ein leiðin að taka gögnin í gíslingu og heimta lausnargjald eins og hefur raunar gerst hér á landi. Já, og ég myndist á það 42% orkufyrirtæki voru fyrir einhvers konar gagnaleika á síðasta ári, á alþjóðavísu. Það er ekkert smáræðis tala. Það er rosa hátt, já. Og þessi gögn eru þá leka, tekin, stólið og fara þá okkur alþjóðlega markað og svo boðið í og versla með þetta fram og tilbaka. Já, bara á glæpamarkaði. Já, svolítið mörgum. Og ef við skoðum þetta nánar, þessi áhætta, nú gervigreindin og netstýringurunni alltaf að aukast og okkur til hagsbóta, það eykur yfirsýn í gagnasöfnun og fleira í rekstri, gerir hann skilverkari. Við erum með túrbínur sem eru fjarstýrðar í gegnum netið og veitukerfi og fleira. Já. Þetta er gott, en þetta fjölgar kannski hugsanlegum veikleik. Já, þetta er svona eykur snerti fleti fyrir glæpamenn að komast inn. Því við viljum meiri hraða og þá setjum við þetta í skýið eða útfærum lausnir þannig að verði hraðvirkari og þurfum þá að huga að því bara leið að tryggja varnirnar séu þannig að enginn komist inn. En þetta eykur sannarlega snertifletina núna. Þú nefndir svona líka einföld atriði eins og við erum öll daglega jafnilega á Teams-fundum sem sagt. Já. Og að það geti ykkur smygla sig þar undir fölsku flaggi, glæpamaður eða ykkur sem að vil vinna okkur skaða og
þykist vera einhver annar heldur Já, en hann bara í svona deep fake aðferðfræði þar sem þú hérna bara, já, ég hef séð bara útgáfa mér sem bara nokkuð lík mér og þá erfitt fyrir kannski hérna hinum megin á Teams-fundinum að hérna þekkja mig í sundu frá gerfum mér. Þannig að, og þau nota oft svona þykjast vera fjármálastjóri eða einhverju stjórnendur og gefa út einhver skilaboð millifæra peninga eða annað slíkt og hérna, og þetta alveg raunverulega á þetta. Og bara dæmi út í heimi það sem bara stela milljónum. Þú nefndir líka norrænt áhættumat sem að hefði verið gert. Já, á vegum Kraftsert. Á vegum Kraftsert. Já, á vegum Kraftsert. Hverju voru helstu niðurstöðurnar í því? Sko, það hérna, bara fyrstulega gott að fá áhættumat sérstaklega fyrir orkugeirann og það var búið að lista upp 7 atriði sem voru, eða 5 atriði sem voru mjög líkleg til að gerast og það var þessi aukning í phishing, það er aukning í að þeir eru að selja þjónustu og upplýsingar frá orkugeiranum fyrir glæpamenn til þess að þeir eru öldra með komast inn og líka þessi aukning í þessu fusion sem er að gerast á skýjavæðingunni, IT, OT, vélarnar og svo hugbúnaðarlausnirnar. Þetta er allt bara mun gerast. Það sem var gott að heyra úr áhættumati er að það var hana ólíklegt að það valdi eyðileggingu á orkuinnviðum, það er gott að heyra það, en aftur þetta getur valdið usla og áhrif á samfélagi samt. Þetta snýst orkuöryggi og raunar þjóðaröryggi. Þjóðaröryggi, já, þetta er bara, við erum mikilvægt við og þá er það þjóðaröryggi. Hvað með löggjöf, regluverk, lagaraminn? Hvernig er hann? Hvernig því nú er oft þannig að lög eru aðeins á eftir, kannski eðlilega þjóðfélagsþróun og tækniþróun? Já, þarna eru náttúrulega nokkra löggjafir sem kom inn í. Það er gervigreindar regluverk sem er ekki búið að setja á Íslandi. Horfið aðstofmanum minn. Já, en svo eru bara reglur upplýsingaöryggi, GDPR, það er fullt af reglum og lögum í gangi og sem okkur ber að fylgja og við fylgjum. En að því að gervigreindin, það er svo hröðþróun að þá ennþá eftir að slípa alls konar regluverk í kringum það. Þannig að þarna er verk að vinna líka. Já, þarna er verk að vinna, hjá okkur öllum bara. Og það er eitthvað sem að þessi geiri getur komað að framfæra við stjórnvöld og þetta samtal eins og oftir. Já, samtal, traust, samvinna, teymi og kannski líka að setja okkur í spór glæpamanna. Þannig að það er svona kannski. Það er setjast í þeirra hugsanagang. Akkurat. En hvað er þá Orkuveitan að gera og aðrir í þessum geira til að sporna við þessu minnka áhættuna á að það verði skaði í hverju sem hann felst? Já, við höfum ákveðið að hafa þessa lykilaðila sem eru þá upplýsingaöryggisstjórinn, netöryggisstjóri, og gervigreindar arkitekt, lögfræðinga hafa þessa þekkingu mjög nálagt í skipuriti. Þau eru hittast mjög oft og vinna bara nánast öllum verkefnum saman. Þannig eru þau saman að hugsa öllu þessu trennu. Þannig eru við að reyna að setja okkur í spór þá glæpamanna og að reyna að vera betri í gervigreind með netöryggi. Svona með. Þannig að við notum gervigreindina sem vopn í okkar þá. Já. Og auðvitað því það er svo skemmtilegt líka. Já, en líka það gagnast okkur klálega, já. Finnst þér að það stutt sem þú byrjaðir og þetta er spennandi og fullt af áskorunum? Já, áskorunum og tækifærum og bara hraði þarna og svona, gaman. Og að því við erum á samkomuþingi, hvernig líst þér á þessa samkomu og hvers er gildi þess að halda svona stóra samkomu í þessum geira? Já, fyrir mig þá er bara gott að kynnast fólki og sjá hver er hvað og hitta möguleikur svona sem eru að huga svipuðum málefnum og við og átt á eitthvað svona samstarf. Svo líka bara kynnast geiranum, ég er náttúrulega að læra allar tegundir virkjana og slíkt. Svo bara akkur núna er geggjur sól úti og bara næs veður, sko. Hættum á þessum bjartsýnu og góðu nótum. Kristrún Lilja Júlíusdóttir hjá Orkuveitinu, takk kærlega fyrir komuna í Lífæðarlandsins hlaðvarp Samorku frá Samorkuþingi á Akureyri. Takk kærlega. Takk.